Nach i Bale. Ahmun. O, mae Zabreddi ar ei linell. A Ben Ahmun sy'n rhoi Pen-y-bont ar y blaen. Camgymeriad yn yr amddiffyn gan Aberystwyth. Mae Louis Bradford ar lawr. Gwrthdrawiad rhyngddo fe, Ben Ahmun a Gregor Zabred. Diffyg cyfathrebu yn y cefn. A Ben Ahmun yn manteisio. Pen-y-bont wedi ennill pedair o'i 8 gêm gartre. Yn tîmor hwn yn yr uwch gyngrair. Hyd yn ôl camgymeriad arall. Gan Rimmer, Ahmun mewn, Ahmun am ei ail. Ahmun yn manteisio unwaith eto ar gamgymeriad yn amddiffyn Aberystwyth. Rimmer sydd wedi symud o safle'r cefnwr i'r canol, ond yn ildio'r meddiant, ac Ahmun ac yn isel i gefn y rwyd. Owen teg at y postyn agosa! Ac mae mewn ac Ahmun. Trydydd i Ahmun ar y postyn agosa. Hat-tric mewn 20 munud. Tair gôl am y tymor, tair gôl am y noson. Davies yn clirio Ahmun. Wood i gosod i nôl at Owen. A fe darodd un o'r amddiffynwyr ac allan am gig gornel. Oedd hi bron yn anorfod fydde tair yn troi'n pedair. Owen di gwneud yn dda, mae'n mynd yn uniongyrchol, mae Steph Davies yn rhydd. Mae'n mynd i hun Owen, yn y cwrt Cosby, mae'n codi'r bil dros Ben Morris. Ond dros Ben y bar hefyd. Batty runner! Batty! Wood, am Alex Darlington, tackle hwyr ganddo fe. O'r tu ôl ar Nathan Wood, gwbl ddiangen. Bryn Markham Jones, beth neithe o'r drosedd am Engernico. Owen yn rhydd! Arbediad ragorol gan Ashley Morris. Ahmun yn mi bedwerydd nag yw wir ar ergyd yn cael ei thynnu heibio'r postyn gan Nathan Wood. Y croesiad at Franklin, os yna gyfle i Owen yn ffigio ac yn taro'r bar. Wel, dim lwc o gwbl i Aberystwyth heno. MacDonald, ond i lwybr Owen ac Owen yn syth at Ashley Morris. Wel, petai chi'n cyfri'r cyfleoedd mae Aberystwyth wedi cael yn yr ail hanner, falle wedi bod yn dair yr un. Camgymeriad gan Jamie Veal, y bil gan Wood yn mynd y cwrt Cosby, mae'n ryddhau Harling am y bedwaredd nôl at Wood, ac i mewn i'r rwyd. Pen-y-bont sy'n ymestyn i mantais i pedair.